Беламе нисло, маьӀна а ца хууш, къоман цӀе туьллучу меттан, еза ю аьлла тиллинчу цӀарца Ӏарбийн маттахь цхьа хьашт доцург хезча, масала, ШаӀрани, ваьлла стаг. Цул тоьлуш дацара нохчаша шайн дайша кхоьллинчу эзар цӀарах кхечерг беран туьллуш хилча. Бусалба доьзалшкахь чӀагӀделла кху заманахь берашна Ӏарби ю олий, ненан маттах кхеташ йоцу цӀераш тохку. Оцу хьоло хийла велар оьккхуьйту цӀеран маьӀна довзучуьнга. Къаьсттина Къилбаседа Кавказан къаьмнашна хоржу бераш шайн йоцу цӀераш. Масала, нехан цӀераш кхечу матте гочйича, гочдархо леррина шайх воьлу моьттур ду вай хьахаван йолу цӀераш лелочарна. Кху сурт тӀехь берш бевзаш болу баккхий хьаькамаш бу. Уьш эшнаш бар доцуш гочйо вай цӀераш. Юккъерниг Имомали Рахмон, къинхетамийн имам Ӏела. Аьрру агӀор Ӏабдул-Муслим, бусалба стеган лай. Дагестанера экологин министр ву Делан пайхамар, аьлча Набиулла Карачаев. Иза-м хӀума дац шуна, иштта-м ахчанан лай цӀе ерш хуьлу шуна. Масала, масех шарахь Дагестан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллехь пресс-гӀуллакхо лаьттина Ӏабдул-Манат, Манатан лай, дуьйцург Азербайджан ахча ду. Ткъа хӀун дан деза бусалба йоцуш, амма туьллучун ю моьттуш цӀерийн гуро лаьтташ? Ставрополехь хасстоьмаш кхиош ву шайтӀанан лай эриг. Къилбаседа Кавказера цхьана республикехь куьйгаллехь вара ден цӀе Ӏелин лай йолу хьаькам. Ала деза, цхьана элпо а хуьйцуш нисло цӀеран маьӀна. Али-Карим, комаьрша бохург ду Ӏарбийн маттахь, Делан 99 цӀарах цхьаъ ю иза. Амма нисло цхьаболчарех Карин олуш а. Ӏарбийн маттахь нийса хезна дош Къарин ду. Бохург ду иза нийса накъост. Ткъа хаийта деза, Къарин бусалба динехь адаман улле а хӀоьттина, цуьнга вон хӀуманаш леладойтуш долу жин ду. Ма-дарра аьлча, шайтӀа. Тохкуш йолчу цӀерах муьлхарш тор лело, муьлхарш лелийча беламе ду, ткъа муьлхарш лелийча къилахь ду хаьттира Маршо радионо Венера маьждиган имаме Расуле. Стаг бер дуьнен тӀе даьлча, цунна цӀе тиллар бохуш долу вопрос, шариӀат вопрос ма ду иза. Бусалба динехь вайн хаа дезаш долу хӀума ду иза. Оцу цӀа тӀе дуьйна дӀадолуш ду и хӀума. Дуьххьара и цӀа тӀе къематдийнахь шен цӀарца гӀоттор волуш ву стаг. Цундела, цӀе диканиг харжар, иза ден-ненан хьакъ ду, иза декхар ду оцу доьзалхошна тӀехь. Амма ца мега аьлла билгалйина цӀераш ю, нежелательно ю аьлла билгалйина цӀераш ю, техча дика ду хӀорш аьлла билгалйина цӀераш ю. Цундела дуьххьара оцу ца мега аьлла йолуш йолу цӀераш тӀе дӀавуллур ву вай шуьга. Уггар хьалха, масалан, вай лолалла АллахӀана дан дезаш ду-кх, АллахӀа кхоьллина ду вай, АллахӀана Ӏибадат дан дезаш ду вай, тӀаккха АллахӀан лайш ду вай. ТӀаккха АллахӀ воцуш, кхечун лай ву аьлла цӀе туьллуш волчу, масалан, къаьсттина вай Северный Кавказ, Ӏабдул-ЛатӀиф я Ӏабдул-МутӀалиб, тайп-тайпана лай, Ӏабд бохуш долу дош, лай бохуш долу дош ду иза. АллахӀ воцуш, кхечун лолалла я Ӏабдул-Расул, я Ӏабдун-Наби, Ӏарбашна юккъехь лелаш гӀараяьлла Ӏабдун-Наби бохуш йолу цӀе хуьлу. ТӀаккха цундела АллахӀ витина кхечун хьо лай ву олуш туьллуш йолу цӀе, иза хьарам луш ю. Мегар яц, даже и санна йолу цӀе хийца езаш хуьлуш ю шариӀатехь. Ца хийцича хьуна къа хир долуш. АллахӀ шен е йоцуш йолу цӀераш доьхку цхьаболчу наха, масалан, Рахьман аьлла цӀе туьллу, Халикъ аьлла цӀе туьллу, Разикъ аьлла цӀе туьллу, Рабб, масалан. Юха шолгӀа, техка нежелательно йолу цӀераш ю, масала, динца связан, Нуруддин, Шамсуддин бохуш, цхьацца цӀераш хуьлу вай. Дина серло, тӀаккха динан малх бохуш, цхьа стаг хастош, хвалить веш. И тайпа цӀераш чӀогӀа езаш ца хилла, хьалха хилла болуш болчу дикачу нахана ца езна уьш. Масалан, Шайхул-Ислам Ибн Таймиян Такъиюддин цӀе хилла цуьнан. ТӀаккха и чӀогӀа ца езаш хилла боху цунна Такъиюддин, динехь кхоьруш верг аьлла, цӀе тиллина хилла цуьнан дас. Ца езна цунна. ТӀаккха иштта Мухьйиддин аьлла имам Навави ву, цуьнан иштта гӀараяьлла цӀе хилла Мухьйиддин аьлла, уьш царна езаш ца хилла. Цундела уьш нежелательный цӀераш олу царах. Ӏарбийн маттара хилчхьана цӀераш тоьхку вай наха, масалан, маут, масалан, мата ва маси уьш, масне уьш, дуккха а ю-кх уьш вай ягарйичи, масалан, и цӀераш Ӏарбийн маттара хилчхьана Линда олий йоӀан цӀе туьллу, техка ца оьшуш йолу цӀераш ю уьш. КхоалгӀа йолуш йолу цӀераш вайн ма-хаъара, АллахӀан лай ву аьлла, уггар хьалха Ӏабдуллахь, Ӏабдуррахьман, АллахӀан лай ву хӀара стаг аьлла билгалвоккхуш, Ӏабдуллахь, Ӏабдуррахьман. Иштта кхидӀа АллахӀан цӀераш царна хьалха лай бохуш долу хӀума тӀе а тухуш, масала, Ӏабдул-Ӏазиз, тӀаккха Ӏабдул-ГӀафур хилла иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа йогӀуш йолу цӀераш еза хиларехь, техкарехь, пайхамарийн цӀераш, улул-Ӏазмаш буй, уггар коьрта пайхамарш, масала, Нухь, ИбрахӀим, Муса, Ӏийса, церан цӀераш техкар, масала, вай пайхамарийн цӀераш Ахьмад, Мухьаммад. Дуьххьара дуьйна оцу шен доьзална и цӀе харжарехь, и дас, ден хьакъ ду иза, шен хӀусамненах дага а волуш, и цӀе харжар, диканиг, нийсаниг, акхаройн цӀераш ца тоьхкуш, я цхьа а маьӀне доцуш, Ӏаьрбойн цӀераш ца тоьхкуш. Цундела оцу ден-ненан юьххьехь, и юьххьара йоккхуш йолу гӀулч ю-кх иза шен доьзалхо дуьнен тӀе ваьлча, церан хьакъ ду-кх иза. Даиман сема хила дезаш ду-кх вай иштта хӀуманна тӀехь, юьххьехь, бер дуьнен тӀе даьллачхьана дуьйна дас-нанас дика цӀе, хаза цӀе, нийса хилла йолу цӀе, ца мегаш ерг ца тиллар, тиллача нежелательно дерг ца тиллар, волехь йолу цӀераш харжар. Дас-нанас зама хьалха тилла а тиллина, паспорт а яьккхина, массо а документаш тӀехь Ӏаьрбийн маттера беламе цӀе лелочун кхеташ ду. Делахь тахана кхана дина а, денна долчу беран цӀе туьллуш кхин хала а дац гал ца вала. Доьзал лаьтта воссарх даьлла хазахетар кхано ца дохархьама, хатта хуучуьнга. Талла интернетехула.